Sunnudagsmorgni. Þá höfum við það sem við köllum helgispjall. Fáum hingað gest sem segir okkur einhverja sögu af sér og leyfir okkur að spegla okkur í viðkomandi. Það okkur hollt. Og í dag það Guðrún Jónsdóttir, fyrrum talskona Stígamóta. Velkomin. Takk fyrir. Herðu, ég hafði samband við þig út af dómum Mannréttindadómstólsins. Já. Og mér fannst þetta merkilegi dómar. Já. Og svo vissi ég að eitthvað svona forsa á baku þetta og löng barátta. Og mér langaði bara að heyri þér í því tilefni, sko. Já. Nú bara þannig. Hvað ef við tökum bara þennan dóm, hvað merkir hann? Ég verð eiginlega bara hrærð þegar þú segir þetta. Vegna þess að fyrir mér þetta ofboðslega stórt og þetta svona ávöxtur langrar vegferðar eða langs verkefnis. Já. Hann merkir það að það þess virði að berjast fyrir breyttu og bættu samfélagi. Og þessi dómur hefur ekki bara þau áhrif að íslensk stjórnvöld þurfa að taka sig saman í andlitinu og vanda sig meira í málaflokknum kynferðisofbeldi. Dómurinn hefur áhrif í öllum aðildarríkjum Mannréttindadómstólsins. Hann fordæmisgefandi. Þetta fyrsti svona dómurinn. Þetta fyrsti svona dómurinn. Það hefur ekki komið, í þessu, svona mál hefur ekki komið áður. Já. Og ekki bara það heldur kærðu við það voru 9 mál send til dómstólsins og það búið að dæma í 2 fyrstu málunum. Og hugmyndin á bakvið að senda svona mörg mál var að sýna fram á munstrið í meðferð þessara mála. Og nú held ég niður í mér andanum að bíða eftir því hvað gerist með hin málin, en þó það gerist ekki annað en þetta, þá það stór sigur. Og kvennahreyfingin alla Evrópu hefur fylgst náið með, allar eiginlega næstum búin að gleyma þessu að því að það 5 ár síðan að málin voru send af stað. En það mun auka aðhald, ekki bara hér, heldur á Norðurlöndunum, vinkonur mínar munu sjá til þess og alla Evrópu. En hvað dómurinn? Var það þannig að dómskerfið, réttargæslukerfið, hafði sagt áður, já, Guðrún mín, þetta verður bara svo flókin mál og það svo erfitt að rannsaka þetta og það kannski eðlilegt að það verði fleiri sem að daga upp í kerfinu af þeim sökum en Mannréttindadómstóllinn segir, nei, það ekki, það kerfisbundið verið að sinna ekki rannsóknum á þessum málum. Og á bakvið það getur verið einhverjar sem dómurinn leggur ekkert mat á, hvað liggur á baki. Er það það? Ég ætti kannski að byrja á byrjuninni. Á þeim áratugum sem ég vann hjá Stígamótum, þá áttu sér stað heilmiklar umbætur. Lagabætur, lögin orðin eiginlega vel viðunandi. Það hefur átt sér stað mjög mikil vitundarvakning. Það hafa verið gerðar mjög mikla rannsóknir, þannig við þekkjum og skiljum ofbeldi miklu betur en við gerðum áður. Það hafi verið skrifaðir alþjóðasáttmálar og Evrópusáttmálar. Sá síðasti og besti og sterkasti var Istanbúl-sáttmálinn sem að skyldar ríki, aðildarríkin, til þess að vernda borgarana fyrir kynferðisofbeldi, til þess að dæma í slíkum málum, til þess að sjá fræðslu, til þess að fjármagna það grasrótarstarf sem þarf og svo framvegis. Það sjálfur sem var löng barátta að fá þann sáttmáli, hann svo fallegur að á meðan að einhverjir lesa biblíuna fyrir svefnin, þá las ég Istanbúl-sáttmála. Hann var eiginlega til þess að klípa sig í handlegginni. Það var eins og við hefum skrifað hann sjálfar. En hvað fallegt við hann? Það fallegt við hann að það litið á þetta sem svona samfélagslegt vandamál en ekki einkamál þegar þess að lendi í þessu? Já, og að ríkin beri ábyrgð á að það séu mannréttindi að vera ekki beittur ofbeldi. Og ef það gerist, þá þarf að bregðast við því og það þarf líka að stunda forvarnarstarf. Allt þetta þarna komið saman. Og svo veit maður auðvitað að það
erfitt að framfylgja þessu en þar kemur meðal annars kvennarhreyfingin inn og veitir aðhald. En á meðan allt þetta jákvæða gerðist að þá var eitt sem satt eftir og það íhaldsamasta stofnun samfélagsins réttarkerfið. Þannig að þrátt fyrir lagabæturnar, vitundavakninguna, allt sem hefur átt sér stað, þá sat það eftir að dómar féllu ekki í þessum málum. Og að réttarvitund fólks þannig að konur kærðu ekki ofbeldi. Þær vissu þetta og þær gerðu það ekki og ef við skoðum tölur frá Stígamótum þá hefur það verið þannig í gegnum tíðina að 10% af konunum og þeim köllum sem koma til okkar hafa kært ofbeldið. Ef við fylgjum svo þessum málum þá það þannig að af kærðum málum leiða aðeins eru aðeins 17% mála sem fara fyrir dóm. Þannig að þó þú kærir, þá 83 á hverjum 100 málum hent. Þau eru aldrei prófuð fyrir vísa dóm. frá, daga uppi. Já, nei, þeim bara hafnað. Rannsóknaraðilar segja að þetta ekki líklegt til sakfellingar. Við tökum þetta ekki einu sinni fyrir. Þannig að konur eru fundnar ómerkar strax þarna. Þegar svo þessi 17% kærðra mála koma loksins fyrir dóm og þá erum við búin að taka þetta svo ævintýralega tölum, ég finnst stundum eins og ég geti varla verið að segja satt, að þá leiða 13% til dómfellingar. Hin eru líka léttvæg fundin. Þannig að og annað þegar að ég skoðaði tölur, sérstaklega rannsókn sem ríkissaksóknari lét gera frá 97 til 2017 minn mig, þá var það þannig að fyrstu 10 árin þá mátti telja nauðgunardóma á fingrum handar einnar konu. Fyrstu 10 árin þá voru nauðgunardómar 8 þegar þeir voru flestir en venjulega voru 2 eða 3 og á sama tíma jókst fjöldi kvenna sem komu til Stígamóta vegna nauðgana hann tvöfaldast. Þetta var æpandi. Næstu 10 árin þar á eftir tvöfaldast áfram fjöldi þeirra sem leituðu til okkar. Málafjöldin komst einu sinni upp í 22 nauðgunardóma en almennt voru þeir miklu færri. Þannig að við erum ennþá að tala fingur handa einna konu. Svo kom Landsréttur og þá sagði fólk, já nú verður allt gott. Nú á að vanda meðferð þessara mála, réttarvitund og réttarörindi eykst og þá verður allt gott. Árið 2020 þá voru 17 nauðgunarmál tekin fyrir í Landsrétti. Fjórir dómar voru óbreyttir eftir meðhöndlun Landsréttar. 6 dómar voru mildaðir 7 dómar voru mildaðir og 6 voru felldir niður. Engin kona fékk aukið vægi. Það var bara ný hindrun. Enn og aftur léttvægar fundar og þetta ástand gjörsamlega óþolandi. Og einhvern veginn hefur það gerst með mig á þessum tíma sem ég búin að vera virki í kvennarhreyfingunni að ég hef lært það að tilfinningar eins og reiði og vanmáttur og stöðu tilfinningum órétt eitthvað til þess að taka alvarlega og það mælikvarði á réttlæti. Og ef þér líður svona, þá eitthvað sem þarf að laga. Og ég hef reynt að temja með það að ef að mér líður svona, þá þarf að gera meira en við höfum gert áður. Og við þurfum að finna leiðir til að gera það öðruvísi. Við verðum að gera það eða sætt okkur við þetta og það getum við ekki gert. Þessar tölur eru þannig. Konur, ef það eru 10% sem að kæra, já. 90% gera það ekki. Þú til að segja að það sé svona það sem væri hægt að kalla sem svona menntuð ákvörðun, að ég kæri ekki vegna þess að það hefur ekkert upp á sig. Já. Það ekki vegna þess að ég þoli það ekki tilfinningarlega eins og Jú, það líka það. Ég veit það, en svona ef við myndum laga andstöðu kerfisins við þessu, eða þá óþarfa andstöðu sem að konur verða fyrir inn í kerfinu, að þá gæti þessi 10% stokki bara upp í 70%. Ég veit það ekki. En ég veit reynda líka að þetta eru erfiðustu mál í heimi. Það engin vitni, það liggi ekki fyrir játningar og ég sammála fólki í því að við dæmum ekki saklaust fólk. En
ástandið þannig að við réttarkerfið byggt á þeim hugmyndum að þú skalt teljast saklausum 16 sannast og 16 sannast ekki í þessum málum. Það þýðir að kynferðisbrotamenn teljast saklausir og ef þeir nema þessir sem við getum talið á fingur, þá þeir allir saklausir. Ef þeir allir Landsréttur fellir ekki niður svo. Já, hvað segir það trúverðuleika kvenna sem voga sér að kæra menn? Þetta situr svo djúpt í okkur. Við verðum að breyta hugsunarhættinum þannig að menn sem ekki eru sakfelldir fyrir kynferðisbrot eru fjarri því að vera örugglega saklausir. Það segir bara það að það ekki hægt dæmi í þessum málum. Þetta var grunnurinn fyrir því að við fórum að skoða hvað fjandann getum við gert. Við verðum að gera þetta. Kerfið til hliðar eða? Já, og þá fór ég að hugsa, við værum búin að gera allt sem við gætum hérna og það hefði ekki haft neitt upp á sig og okkur hefði tekist ýmislegt á margan annan hátt en ekki þarna. Hvað gerum við þá? Og þá sá ég 3 leiðir. Það eru 2 alþjóðasáttmálar, CEDAW sáttmálinn afnám ofbeldis gegn konum sem alþjóðasáttmáli. Honum fylgt eftir af CEDAW nefndinni og ef að í landinu þínu ekki farið eftir þessum samningi þá getur kærta til CEDAW nefndarinnar. Istanbul samningurinn fallegi og góði, honum fylgt eftir af GREVIO nefndinni sem hefur það hlutverk að tryggja það að ríki fari eftir samningum. Og ég var búin að tala þetta, ég hef verið mjög virk í alþjóða kvennahreyfingunni, bæði evrósku, norrænu, alþjóðlegu og það hefur verið svona næringin mín og orðið til þess að ég vissi að við vorum alltaf með puttan á púlsinum og ég var eins og biluð grammahúsplata í mörg ár. Ég var að leita leiða til þess að stilla ríkinu til ábyrgðar og ég komst þangað að við gætum, nú datt ég aðeins út, en ég sá fyrir mér að ég vildi gera íslensk stjórnvöld ábyrg. Ef við hefðum kært til CEDAW og eða til GREVIO, þá hefði það þýtt að Ísland hefði fengið shame and blame, skammist ykkar og þið voruð ekki að gera rétt. En ekkert meir, engar afleiðingar, engin kostnaður, engar breytingar og ég vissi að það myndi ekki breyta miklu. 3. leiðin var mannréttindadómstóllinn og ég talaði við alþjóðlega þekkta fræga mannréttindalögfræðinga sem ég rakst á ferðum mínum, meðal annars rúmenskan dómara í mannréttindadómstólnum og spurði, getum við ekki kært Ísland að því að við viljum sýna fram á munstrið í að þessi mál eru ekki tekin alvarlega. Og allar hálfhlóðu þær á mér að segja, það hefði nú verið ágætt, en það gengur bara ekki. Í fyrsta lagi vegna þess að dómstóllinn tekur bara fyrir einstök mál. En við vildum senda hópkæru til þess að sýna munstri. Einstakt mál segir ekki eitt eða neitt. Já, nei, það gengi ekki og jafnvel þó við sendum mörg mál þá myndi þetta þýða óheyrilegan kostnað og stígamót eiga enga auka peninga. Þannig að hvað eftir annað stoppaði það þarna. Og þessar kláru konu sem ég hef litið upp til, ég ætla ekki að nefna þær, en þær hafa gert ýmislegt á alþjóðaverkefni, þær voru ekki til í að gera þetta, ráðast í svona vitleysu. Og svo gerðist það svona lítil sæt engasaga, einhverju sem oftar var að ræða við bróðurson minn sem var þá ungur lögmaður að vinna hjá rétti, hann heiti Páll Bergþórsson, hætti svo reynda lögmennsku og fór að gera eitthvað allt annað réttir og við erum að spjalla þennan málaflokka því hann hafði áhuga á honum og ég fer að segja honum frá þessu vonlausa verkefni mínu sem að ég telja hljóta að vera hægt en það stoppi alltaf, það kosti svo mikið og það sé enginn til í að taka þetta þess að hann segja, já býttu nú við, ég skal bara skoða þetta eins segir hann. Og réttur auðvitað dásanleg lögfræðistofa, mannréttinda frömuða. Svo gerist það bara 2 Gamla stofan sem Ragnar Aðalsteins. Stofan sem Ragnar Aðalsteinsson byrjaði. Já, heldur betur.
Svo gerst það bara 2 dögum seinna en við fáum boð á fund og fórum þangað og þar hitti ég Sigrúnu Ingibjörgu Gísladóttur, unga konu og ég get játa það núna að það lá við að ég þurfti að taka til í andlitin á mér. Hún var svo stelpuleg og kurteis og saklýsisleg. Ég hugsa, þetta djók eða hvað? Hún hlýtur að vera gjörsamlega blauta bak við eyrun og þetta hlýtur að vera algjör fífdiska hjá henni. En hún satt þarna, keik fyrir fram að mig, brosandi og kurteis og sagði, já, ég til í að gera þetta. Og svo bara áttaði á mig fljótlega, það má líka þessu við Ruth, heitir hún Beitar Ginsberg, Ruth Ginsberg, litlu kurteisu konuna sem enginn hefði trúað gæti gert nokkuð skapaðan hlut, því það sýndi sig svo að þessi stúlka algjört séni. Hún með menntun frá Harvard meðal annars og eldklár og hún sagði bara, ég til í að gera þetta og réttur samdi við okkur lágmarks uppháð fyrir hvert mál og hún sagði, þú að finna málin. Já, ég sagði, heldur betur nóg málum. Já, segir hún, það nú ekki bara það, þetta verða að vera nýmál. Og þá var mér hugsað heim á Stígamót þar sem að fólk kemur oftast árum og áratugum eftir ofbeldið og það fyrnt og það hefur ekki kært og hún sagði þetta verða að vera nýmál. Það verður að vera þannig að fólkið hafi kært ofbeldi, málin hafi verið felld niður, fólkið þarf að hafa kært niðurfellinguna til saksóknarembættisins og saksóknari þarf að hafa staðfest að málin væru léttvæg fundin. Þetta verður að hafa gerst innan síðustu 6 mánaða. Og þar með hrundi veröldin enn einu sinni og ég sagði, þetta gengur ekki. Það eru örfá svona mál sem að við erum að fást við og fólk sem þegar búið að fá málin sín, búið að safna kjarki, kæra, fá málin niðurfelld, aldrei verið tekin alveg, aldrei komist inn í réttarsalinn til þess að fá það testað hvort eitthvað hafa átt sér stað. Hvernig eigum að samferða það fólk að halda áfram? Og við brettum upp ermar og töluðum við réttargæslumenn og töluðum við konurnar okkar og það endaði með við auglýstum á Facebook hvort einhverju væri til að vera með. Og ég hugsaði með mig, nú fellur þetta allt sjálfs, þetta vonlaust. 17 konur stigu fram og voru tilbúin að rita. 4 af þeim... Ekki allar sem áttu við innan þess að 6 mánaða... Já. 4 þeirra fjallu ekki inn í þann ramma, þannig að eftir sátu 13 konur sem að fjallu inn í ramman. Og Sigrún sagði, komdu með þetta, við skoðum þetta og greinum þetta. Og svo gerðum það og vinsaði úr mál sem að fjallu inn í þetta munstur. Í öllum þessum 9 málum var að ræða lélega rannsóknarvinnu lögreglu. Það voru æpandi mál, þau höfðu það öll sameiginlegt. Erfiðasta málið, það sem dómurinn fjalli í vikunni, var mál þar sem að vitni voru, þar sem að grunaður var yfirheyrður svo seint að málið fyndist í höndum lögreglu. Hreinlega fjall niður að því þeir unni ekki vinnuna sína en að rétts tíma. Þarna lágu fyrir játningar, það voru til myndir af vettvangi, það voru til skýrslur frá læknum og barnahúsi og sálfræðingum. Allt þetta var léttvægt fundið. Lykilvitni sem hefðu getað stutt málflutning brotaþola voru ekki yfirheyrð. Lögmenn fóru vitlaust með lagateksta þannig að grundvallaratriði í Istanbúl-samningnum og núna íslenskum lögum skilgreiningu á nauðgun skortur á samþykki. Ef að kynferðisathafnir eiga sér stað án samþykkis þeirra sem að taka þátt í þá það nauðgun samkvæmt skilgreiningunni. Í þessum málum var lögreglan að fiska eftir því hvort brotamenn hugsanlegir gætu hafa vitað hvort brotaþolar vildu þetta ekki, en ekki, þeir voru ekki spurðir, hafðirðu samþykki? Þannig að lögmenn höfðu ekki tekið inn nýjan lagateksta.
Þannig að þetta var það sem að Sigrún Ingibjörg matreiddi fyrir dómstólinn. Og svo það þannig að þetta var enn einn barátta Davíðs og Golíats vegna þess að bara 10% þeirra mála sem að koma fyrir dóminn eru tekin fyrir og skráð. 90% mála sem að koma þangað, þeim hent út af borðinu. Öll þessi mál voru skráð. Bara það var mikill sigur. Það þýddi það að Íslenska ríkið var spurt ansi óþægilegra spurningar sem það varð að svara þessi mál. Eins og það, það rétt að mál geti hafa finnst í höndum lögreglunnar? Og allt þetta var reynt, þannig að bara það var líka sigur. Og við erum alltaf að tala toppa á ísjökum hérna. Já, þú vill ekki áherslu á að þetta sé svona, hvað myndi það heita, svona kerfislægur vandi. Já, heldur betur. En í þessu máli, mannréttindadómstóllinn tekur það sem einstakt og maður gæti lesið dómur og sagt að þarna hafi verið handvömm og þarna voru bara klaufalegt og þarna vantaði allt svona skipulag, en ekki það að ástæðan væri svo að þessi málaflokku væri þannig að lögreglan bara sinnt honum illa. Nei, ef við skoðum þetta eina mál, þá má einfalda hlutina og tala að þetta hafi verið einstakt mál. En við sendum 9, þá eftir að koma dómar í hinum málunum og þegar að fordæmi komið, þá gildir það í málunum sem á eftir koma. Þannig að mér skilst á Sigrúnu Ingibjörgu að það sé teknar oft ákvarðanir en falli ekki svona ítalegi dómar í málunum sem koma á eftir. En það mun, ef það gerist, styðja þetta. Og það alveg nóg fyrir vinkonur okkar út í Evrópu að vita að Íslenska ríkið, jafnréttisparadísin var tekin í bólinu að því hún var ekki að vinna sína. Við notum það hérna heima. Er ástandi verra hér heldur en annars staðar? Nei, það mun betra. Þannig þessi dómur hefur eiginlega, ég segi ekki, en meira gildi kannski annars staðar. Það sem að þarf að taka meira til. Já, ég veit ekki, ég man til dæmis að þegar ég var að ræða þetta út í Bretlandi, þá voru við með 11% dómahlutfall, nú það 13%, þá voru þær með 5-6% og sagði, hvað eru þið að kvarta upp á Íslandi? Af því þar var það miklu verra. En 13% samt fáránlega lítið, þó það svo, það alltaf einhverjir sem hafa það verra en þú. Það réttlætir ekki að þú hafir það ekki gott. Þannig að svona var þetta. Og annað sem ég langar líka að komi fram að því við þurftum að fjármagna þetta og það voru bara symbolskar upphæðir sem þurftum að borga fyrir hvert mál en við réðumst í fjársöfnun þannig að fólk gat hringt inn og greitt 2000 kall og við náðum þessari upphæð eins og ekkert væri. Þannig að þetta sigur svo margra kvennana sem að voguðu sér að halda áfram með, ég veit ekki hvort fólk átt að segja á því hvað það mikið þrek og hugrekki í það. Og Sigrún Ingibjörg sem auðvitað hetjan í þessu máli, hún er bara séni. Þessi litla stelpróa fyrir ekki að ég segi þetta, hún er svo eldklár. En það að standi í svona baráttu, það svona hetjuskapur hvers einstaklings, en það líka tilheyrir svona hópnum. Þannig að ef að þú safnar þessum hóp saman fyrir 5 árum, kannski hefði verið alveg ómögulegt fyrir 15 árum. Af því að það eitthvað sem að breytist til þess að ég geti verið hugaður að þá betra að það sé einhver hluti samfélagsins sem að styður þá ákvörðun. Vitundavakningin hefur hjálpað heilmikið til og kvennarhreyfingin. Þannig að þetta hefði kannski ekki verið hægt fyrr en þarna. Ég veit það ekki, en allavega þá, Og svona ferli og svona verkefni, það enginn sem á það. Það hvarflar ekki að mér að ég eigi það eða stíga móti, þetta er hreyfingin, ég elska orðið kvennarhreyfing. Já, en í hreyfingu þá þarf stundum ykkur að beygja sig niður og lyfta fánunum. Já, auðvitað. Það þannig. Það bara gaman. En hvað það sem að veldur því að þessi mál eru ítt á borðinu, daga uppi? Af hverju þú ert að tala vitundavakning og þú ert að tala samþykktir í Istanbúl og þú ert að tala mikinn árangur bara í vitundavakningu í íslensku samfélagi meðal kvenna sem svo við vorum eiginlega að vísa til þess að það veldur því að þessar konur geta tekið á sig að fara þessa göngu. En réttargæslukerfið, það íhaldsamt. Já.
og óbúsleg patriarkísk Já, fyrirbæri. það er íhaldsamt á margan máta. Já. Það er ekki Lögin eru bara... skrifað af köllum fyrir kalla og réttakerfið er hannað af köllum fyrir kalla. Og Til þess að verja þeirra rétt. Já, og það passar hvergi inn og þessi, eins og verið að segja, þessi einfalda grunnstóð að allir skuli saklausum sekt samt svo er ekki hægt að segja. Sko réttarkerfið mun held ég aldrei ná vel utan þessi mál. Við verðum að smíða nýtt kerfi sem útdeilir réttlæti og auðvitað náttúrulega mikilvægast öllu að ástunda fyrirbyggjandi vinnu. Þannig að þessi mál eigi sér ekki stað. Já. En svona kerfi, þá er þetta að tala um það að þú sem brotaþoli fáir einhverja viðurkenningu og réttlæti, en ég sem meintur gerandi það er ekki að dæma mig að því að sekt mín er ekki sönnuð. Nei. Hvað fæ ég út úr þessu nýja kerfi? Sem meinar ef þú værir grunaður brotamaður. En það er ekki hægt að sanna það vegna þess að það bara í gamla réttakerfinu þá það myndi ekki leiða til sakfellingar eins og sagt er. En þú vilt samt að ég verði ekki úrskurðaður saklaus eins og gerist í gamla kerfinu. Nei, ég vil stilla til ábyrgðar á einhvern hátt. Hvernig þá? Það er eitt af því sem að konur þrá að fá viðurkenningu á að hafa verið brotið á þeim. Að fá á einhvern hátt viðurkenningu og jafnvel að það hafi afleiðingar. Að fólk viti það. En ef ég viðurkenni, svo haldi áfram að leika með þetta, ef ég viðurkenni, að þá er ég náttúrulega þá að dæma mig í gamla kerfinu, þannig að þú færði ekki viðurkenningu frá mér. Nei. En hvað er það sem er þetta að hengja á mig sem grunaðan og meintan brotamann? Sko, það ekki neitt einfalt svar við þessu, það hefur ýmislegt verið reynt. Mér dettur í hug þar orðið ansi langt sem ég rifjaði upp, en sannleiks- og sáttanemndin í Suður-Afríku, þar sem að þjóðin var klofin og annar helmingurinn kúaði hinn hlutan og það var vita vonlaust að ætla að dæma helmingin í fangelsi, þá voru málin tekin fyrir þar sem að bæði brotaþolar og þeir sem höfðu gert þeim eitthvað, þeim var stillt upp í samfélagslegu samhengi og látin ræða brotin og brotunum var lýst og þau voru þekkt af samfélagi. Líka sem voru vitni eða höfðu heyrt af einhverju, það er ekki bara brota mennirnir sem komu fram, heldur var þetta, að því þetta var samfélagslegt svona mein og svona samsekt víða samfélagið, meðal annars að því að þú hafðir heyrt af einhverju en ekki brúðist við og þá gast þú komið fram. Það var alls konar svona, þótt að við höfum kannski mest heyrt af þessu þegar brotamennirnir komu og játuðu á sig glæpi. En svo er líka ég hef alltaf verið ofboðslega upptekin af ofbeldismönnum en það er ekki allstaðar jafn erfitt að koma fram og játa brot. Ég man eftir til dæmis á Grænlandi virðist að vera miklu auðveldara fyrir kalla að játa þeir hafi beitt börn kynferðisofbeldi. Þar eru syfjaspell óhugulega algeng en það er einhvern veginn pláss fyrir að fólk geti sagt og samfélagið í sameiningu reyni að bera það og takast á við það og við þurfum á einhvern hátt að gera það. Er það vegna þess að þar er fólk svona nær þorpinu? Ég veit það ekki, Þetta er tekið á í svona smerra samfélagi? Ég veit það ekki. Á meðan að við erum svolítið að gera kröfum á því að máli sér leyst í svona hinu formlega samfélagi sem að... En það er líka þessi djöflamynd af ofbeldismönnum sem er dálítið fast hjá fólki. Menn sem beita kynferðisofbeldi er ekki alvondir, þeir eiga líka góðar hlíðar, þeir hafa oft gert ýmislegt gott og það er einhvern veginn að rúma allt þetta, að svona hluti geti átt sér stað í sömu persónum. Menn geta verið illmenn og góðmenn á sama tíma. Já, við erum kannski öll pínus þannig. Við erum briskar verur og fallnar verur. Já. Kannski þurfum við einhvern veginn að opna okkur fyrir svoleiðis. En umræðin í kringum MeToo og fleira, hún hefur verið gagnrýnd fyrir að fara einmitt frá þessari hugmynd að við séum öll gölluð og leiðist út í svona
ásakanir og það að skrýmslavæðingu og reyna hérna slaufa menn og koma þeim út úr samfélaginu bara for gút og svoleiðis, þannig að það fyrir mörgum virkaði þetta sem meiri grimmd í samfélaginu og svona einfaldari manngildishugmynd að ef að ég saka þig fyrir að vera skrýmsli, en þá ég eiginlega á sama tíma að segja ég það ekki og þar leiðandi ég dýrlingur eða ekki? Já, þetta allt óskaplega flókið. En á sama tíma var rosalega mikilvægt, það var að þann hátt hliðstætt við þetta verkefni okkar að það var sýnt fram á kerfisbundna mismunun og kúgun á konum í störfum og út allt. Það var kannski það sem var gott, en það svo erfitt að halda á þessu þannig að vel sé. Og dró mjög vel fram að ofbeldi eykst eftir því sem að valda ójafnvægið meira. Mér finnst það koma mjög hérna á Íslandi fram þegar hérna konur að innflytjendur komu fram og líka láglaunakonur og maður sá svona að það eiginlega birtist í þessu sögum. Já, en ekki bara það, heldur líka hjá forréttindakjallunum sem voru í toppstöðunum. En mér fannst það koma fram. Alþingiskonum, þú veist, leikkonum, fjölmiðlakonum, að þetta allstaðar. Þetta allstaðar hluti af kerfinu að köllum finnst þeir hafa rétt til þess að koma vanvirða konur á kynferðislegan hátt. Að þær séu hér fyrir þá. Já. Að Guð hafi gefið þeim Evu. Ég veit ekki, það eins og, já. Þetta lítur náttúrulega að vera svona, ef við ætlum að komast út, þú varst að tala áðan að það væri misjafnt í samfélögum hvort að brotamenn getur komið fram og viðurkennt brot sín. Já. Og þegar við vorum að tala svona vitundavakninguna sem lá að baki því að konur geta sigrað þessi mál í Mannréttindadómnum. Það er bara margar áratug að vinna stórar hreyfingar, vera að rækta raunverulega upp, breytt hugafar, snúa við afstöðunni það hvað kom fyrir mig og í hverju lendi ég og allir þessu. Til þess að menninir, sem oftast eru karlar, komi fram, þá vantar okkur þessa áratugi í vitundavakningu. Til þess að þú fáir þennan draumðinn rætist. Þá þyrftur umverulega að verða gríðarleg vitundavakning meðal karla. Ég en ég sé ekki neinn merkjum hana beint svona. Já, ég sagði stundum í starfinu mínu, við erum komin þangað að fólk veit að konur eru beittar ofbeldi en það er enginn sem beitir því. Nei. Og ég hef oft velti fyrir mér, ef ég væri kall, þá það þannig að á meðan að þessi mál líta svona út, þá liggja allir kallar undir grun að vera brotamenn. Og ég hef aldrei skilið af hverju kallar, og það hlýtur að vera óbærilegt, að bara því þú ert kall þá eru svo mikla líkur á að þú hafi gert eitthvað ljótt. Og mér myndi finnast það óþolandi. Og ég skil ekki af hverju kallar ekki fremstir í flokki þeirra sem að gera kröfu til kynbræðra sinna að haga sér. En það eins og þeir líti stundum ekki á sig sem hópverur eins og við kellur gerum. Þannig að kallar ekki að ræða, ég hef stundum komið inn í kallahópa og talað þessa hluti og það eins og það hreyfi við þeim finnst það áhugavert, en jafnframt þeir ræði ekki svona, þið ræðið ekki svona í ykkar hópum. Hver ábyrgð ykkar sé á hver öðrum og að kallar hægir sér að því að það að einn komi illa fram, það varpar skugga á alla hina kallana. Það gerir það. Já. Ég gerði svona sirpu að fá kalla til þess að tala einmitt þessi mál. Okay. Og það var svona. Já. En það þetta með hópin að þú sagðir áðan að finna fyrir óréttlætinu og svona. Að þegar þú varst að tala viðbrögð karla og þá var ég svona að rifja fyrir að þeir karlar sem að mest kvarta yfir þessu eru þeir sem að vilja hafna þessu.
sem vilja hafna þessu. Já. Og þeir eru að segja, þú veist að það sé bara ráðist á alla kalla og allt í einu ég orðið bara glæpamaður það sem ég geng og... Já, ekki allir kallar. Nei, þeir upplifa og það er svona eitthvað tilfinning sem þeir hafa því að þú varst að tala að það er mikilvægt að tilfinningi fyrir óréttlæti getur orðið maður að vinna eitthvað úr því. En þetta, heyrist þetta vera svona í samfélaginu bara meira og minna bara svona eitthvað svona tuð í þessum köllum sem að finnst þetta bara óþægileg umræða, myndu vilja helst slökkva á henni. Já, en ég skil það líka rosalega vel. Mér finnst þetta alveg óþolandi ef að konur gengjum nauðgandi og það myndi verða til þess að ég hefði ekki trú í, það er mjög auðvelt og eðlilegt að hrökkva í vörn. Ég skil það mjög vel. En þetta er þetta stóra verkefni sem liggur fyrir. Öðru hvoru koma fram ungir strákar sem eru alveg galvaskir. Ofta þeir eru skotnir í einhverjum feminískum stelpum og þá langar að breyta þessu. En einhvern veginn hefur það ekki náð flugi. Það gerist kannski einhver daginn. Þá breytast hlutir. Þetta er ekki mjög frjó umræða. Nei. Ég hef reynt að vera með hana og og þú veist eins og oft maður reynir eitthvað og það fer ekki alveg á flug og þá býður maður og svo reynir maður aftur og það fer ekki alveg á flug og ég er eitthvað stættur þar. Ég næ ekki svona, þetta sé svona áhugavert og skemmtilegt. Nei, þetta er ekki auðvelt. En ég held að sé langur vegur til áður en að kemur að því að karlar taki að sér að búa til vitundarvakningu sem að veldur því að brotamenn geti stíð fram og viðurkennt brot sín. Eða hætt að vera ljóti kallar. Sem er kannski fyrsta skrefið, ekki að viðurkenna. Já. Þú sagt að áhuga á brotamönnum og þú skilur ekki í körlum að gera ekki eitthvað í því og þá ertu líklega að gera ráð fyrir að það sé ekki allir karlar brotamenn. Já, auðvitað ekki. En hvað veldur því að eitt karlar gerist? Kemur nú þetta? Þú sagði þetta af áhuga þessu, ég fagnaði því sem spyrill Já, ég veit. Nú er ég komið með konur sem eru áhuga á brotamönnum. Ég veit það ekki, en ég held að það liggi meðal annars í þessu kynjakerfi og sem að við búum við. Í einhver tíman var verið að tala kynkvöt fólks og einhver talaði að kallar bara þyrft að fá sitt eða eitthvað. Og þá velti því fyrir mér að ég hef aldrei séð neina rannsóknir sem sýna það að kallar hafi meiri kynkvöt en konur. Þeir bara gera ráð fyrir því eins og þeir fá mat á borðið og hreina sokka að kynþörf þeirra sé fullnægt af konunum í kringum að þær hafi þjónandi hlutverk á meðan konur sem að hafa að því ég best veit hvorki meirinn í minni kynkvöt en kallar, þær ger ekki þessar kröfur. Þær elda matinn sinn sjálfar, þær þvo sokkana sína sjálfar, þær ger ekki kröfu að einhver eigi að uppfylla þeirra kynferðislegu þarfir. Kannski einföldun á hlutunum, en mér hefur stundum fundist eins og þetta liggi í ævafornri samskiptamunstri kynjana. Að konur eigi að vera til þjónustu reiðbúnar eða eitthvað. Og ég vissum að margir kallar átta sig ekki á að þeir hafi gert konu eitthvað þó að konan upplifi það. Og það eru náttúrulega mjög dæmi það. Já. Þannig að karlinn hann elst upp í svona samfélagi og það er svona, að því vorum tala áðan að hvað verið mikilvægt þegar konur taka hugrakka ákvörðun að það er búið að vera undirbúningu þar. En karlinn elst upp og það er kannski ekkert sérstakt hugrekki hjá körlunum í að endurmeta þessa afstöðu. Þannig að hann elst upp í þessu samfélagi og það er svona, það er haldið að honum að svona eigi hlutinir að vera. Og ef þeir eru ekki svona þá er það jafnvel óréttlátt eða... Já, en það er heldur ekki inn í umræðin. Það er svo lítil krafa það einhvern veginn. Og það er svo lítil vitundavakning þarna sem þarf að eiga sér stað. Já, kallarnir langt á eftir kannski. Kallarnir langt á eftir. Í þessu. Svo er náttúrulega, ég held ég nenni ekki eins og út í þá umræðinu, það er rosalega mikið bakslag. Feminismi er orðin eins og hvert annað skammarirði og ekki á dagskrá. Aftur, hann var skammarirði hérna. Já, ég segi það. Snemm á öldinni. Það er þetta með hreyfingarnar og bylgjurnar að nú þarf þetta að versna aftur nógu mikið til þess að rísa upp ný aldakerla sem að breyta og vonandi kallar. Kallar eru reyndar
það ansi margir kalla sem ég þykir ákalla væntum og eru miklu vini mínir og þeir eru ekki alvondir en og þeir eru að verða fleiri og fleiri sem eru með í baráttunni. Já, við skulum taka það fram að það sem sagt að karlar séu frekar gerendur svona á ekki við alla karla. Nei. Þannig að þessi móðgunin sem við vorum að tala áðan, það óþarf að fara í svoleiðis kast. Já. En bakslag getur gert þannig að segjum að þetta séu kynin og það umbreyting í gangi hjá konum, verið að umbreyta hugmyndunum hvað kom fyrir mig og hvers vegna og hvað ég get gert í því og allt saman. Karlarnir eru langt á eftir og ekkert að gerast mikið á þeim og það slitnar á milli og þá kemur svona bakslag af því að þeir sem eru í þessu vagni upplifa svo mikla breytingar einhvern veginn í samfélaginu, ég er bara orðinn óöruggur og þá koma kröfur að þetta sé laga að þetta verði líkara því sem var 1965 eða hvernig svo sem þessi kallar hugsa. Af því Ginsburg sem að þú nefndir áðan, litli hæstaréttardómarinn, hún sagði til dæmis Roe versus Wade. Hún sagði, held ég bara mjög snemma á 8. áratugnum að líklega hefði þetta verið of róttækur dómur. Því að hann fór lengra heldur en samfélagið var tilbúið og þoldi. Þannig að í þessum dómi lá hættan á bakslagi. Já. Og kannski ég var að reyna að lýsa þessu með strætóvana að það er oft í svona baráttu að þó að þú sért hér í þessum vagni að draga þá ættur kannski að hafa í huga að þessi séðan einhvers þar eftir því að þú ferð á langt. Það segir mér að þú ert aldrei að gera rétt. Áttum þá ekki að gera þetta, þú veist, það er alltaf... Nei, hún sagði, hún felldi ekki hennar dóm, Nei, hún var þá bara ungur, lögfræðingur, en hún nefndi þetta því að svo var þetta fellt seinna og þá var þetta rifjað upp og hún hafði sagt þetta held ég 73 eða eitthvað, nei, kannski 75, ég man ekki alveg töluna. En það sem að gerist þetta og ég var að hugsa þetta þegar ég var í samtali munin á lagabreytingum í sambandi við réttindi samkynhneigðra og síðan transfólks sem gerist miklu hraðar og maður finnur átökin í kringu það á meðan að þær lagabreytingar sem hafa komið til samkynhneigðra ég held að segja engin krafa að taka það tilbaka á meðan að það er svona rosaleg átök í kringum réttindi transfólks og þá rifast upp fyrir mér þetta sem hún var að segja, hún Ginsburg að sigrarnir ekki biðja sigur sem er of stór og fer of langt því að þá gætur lent í varnarbaráttu meðan endalaust. Það er svo tvíbent. Ég veit það. Óþolandi. Við erum búin að tala að allt sé tvíbent, þannig að geta verið illmenn og góðmenn á sama tíma og svona er lífið, fullt af... Já, okkur hefur gengið nokkuð vel með lagaumhverfið í málefnum minnihlutahópa, en svo er það hugmyndafræðin og allt það sem fylgir. Það var eiginlega alveg ótrúlegt að þessi lögskyldu öll komast í gegn. Ég myndi ekki segja að þau hefði ekki átt að gera það af því að það sé þeim að kenna að andstaðan er svona mikil í dag. Ég myndi ekki vilja fara þangað. Nei, og ég er heldur ekki að segja ef ég má halda áfram með strætóana hana. Já. Ég er ekki að segja að þessi strætó eigi að stoppa. Nei. Ég er bara að segja hafið í huga að þegar það verður svona langt á milli að þá þurfum við að fara aftar í strætóinu og fara að verja ykkur. Já. Því það er óhjákvæmilegt. Þess vegna er kannski hægt að eyða smá orku í að reyna að ýta þessum eitthvað aðeins áfram, ég veit ekki, ég kann þetta ekki. Kann þetta enginn En mér finnst það samt einhvern veginn, það er einhvern veginn svolítið sterkt í mér að það sé ekki þeirra sem að leita réttlætis að taka ábyrgð á þeim sem ekki geta þolað það. Ég bara hafna því. Ég er ekki til í það. Nei. En við lifum í sama samfélagi. Já. Þannig að ef það slitnar á milli, þá kostar það átök. Ég veit það. Getur kostað bara endurtekningu á baráttunni. Já. Og getur kostað það að fólk missi réttindi sem þau fengu. Sem að, ég held að það sem er að gerast í Bandaríkjunum og víðar, er eitthvað svona sem að, ég veit ekki hvernig þú upplifir það að maður trúði því að við værum að hnika svona frekar hægt og bítandi í rétta átt. Já. En það er kannski ekki bara fyrir á svona síðustu árum, náttúrulega efnarslega miklu fyrr, þar sem við erum að brjóta niður samfélaginu okkar, en svona í réttindabaráttu þá er þetta ekkert svo gömul hugmyndum að nei, býtu, kannski erum við bara að fara aftur á bak, Já, ég verð einhvern veginn þreytt og
ég fyllist óhug yfir þeim hugmyndafræðilegu byltingum sem eiga sér stað og sem að hræða mig mjög, bæði hér heima og allan heim. Ég held ég myndi vilja skilja þá umræðu eftir, að svona annað sem að ég veit meirum en það. Herðina, því að vísa í svona eldri tíma, þá hef ég haft fyrir síð að ég spyr alla hvernig þau muna fyrst eftir sér. Þetta bara leikur sem ég með svipað og málsháttur í páskaeggi eða eitthvað. Mín fyrsta minning held ég sé þar sem að ég sat í stigagati heima hjá mér í Smálendunum, litlu þorpi sem ég bjó í fyrstu 7 ár ævi minnar og horfði inn í geymslu sem var þar og sá sætabrauðstreng sem að talaði við mig. Þetta bara eitthvað mynd. Og talaði við þig í... Já. Satt í stigagangin og var að spjalla við hennar sætabrauðstreng. Loftinu heima hjá mér. Veit ekki akkur en það einhvern veginn gripst í mig að þetta sé það fyrsta sem ég muni. En akkur sástu sætabrauðstreng? Ég veit það ekki. En mér alltaf þótt þetta bara falleg mynd sem ég ber. Hefurðu séð síðan? Hefurðu séð síðan? Nei. Bara þarna. En hefurðu veltið fyrir hvað þetta er? Er þetta ímyndaður leikfélag? Nei, ég hef aldrei gert neina tilraun til að túlka þetta. Þetta er bara mynd sem ég ber með mér. En hún er bara ljúf. Já, það er enda þannig að ofskynjanir eru miklu algengari heldur en fólk veit. Okay. Að því að fólk talar ekki þær, sko. Já. Það er hérna ekki Sachs sem að skrifaði mikið og var búin til bíómyndur svona geðlæknir. Ég held að Robin Williams hafi leikið einhvern tímann í einhverju bíómynd. Já. Hann skrifaði bók ofskynjanir og þetta er mjög algengt meðal fólk sem er með mígrini og flogaveiki og fylgir mörgum svona sjúkdómum. En af því að þetta er svo hættulegt að segja þetta, að maður getur verið lokaður inni á hæli eða eitthvað, þá talar ekki þetta. Hann sagði svona 15% af fólki sér ofskynjanir, en talar ekki það. Já, ég átti líka ímyndaði vini, Billy Boy, vinu minn. Hann var stundum margir og stundum var það billabójur, stelpur, og sem að léku við mig eða þau gengdu þeim hlutverkum sem mér hentaði í lífinu og ég hef stundum, ég hef bara túlkað þetta sem svona ákveðið ímyndunarafl sem að mér fannst bara gott og skemmtilegt. Billy Boy hagaði sér alltaf eins og mér hentaði að hann gerði. Þannig þú áttir ímyndaða leikfélag? Já, já. Sem ég hafði mjög mikla ánægju af. Þetta er stundum talað að það séu börn sem eitthvað lítið afskipt eða eitthvað svoleiðis, var það þannig að þér? Nei. Ég var ekkert afskipt. Þetta var bara glöð viðbót. Þetta var bara glöð viðbót. Já. Mér fannst bara, mér hefur einhvern veginn allt þótt gaman í lífinu og ég vil hafa það skemmtilegt og ef ég hafði ekki einhvern annan að leika við þá kom bara Billy Boy og gerði það sem mér langaði að við gerðum. Getur lýst Billy Boy fyrir mér? Það var svolítið líkur sætabrauðstrengnum. Tók bara það á sig þau form sem mér hentaði. Nei, ég get ekki sagt frá ég get bara sagt frá hlutverkinu, ekki útlitinu. Það er önnur spurning sem ég spyr alla sem er þegar þú upplifður í æsku að þú værir velkomin og elskuð. Já, og ég lít á það sem einhverja mestu gjöf sem ég á, að ég hef alltaf verið sannfærð að ég hef verið elskuð af foreldrum mínum. Og ég á 6 systkini. Þegar þú ferð svona langt aftur þá voru, ég á eina eldri systur sem er 4 árum eldri en ég. Þannig að til að byrja með voru við bara 2, svo bættist svo 3, svo komu tvíburar, svo komu 1 enn. Og ég er alin upp af alþýðu fólki sem hafði ekki menntun og þurfti að hafa mikið fyrir lífinu en fyrir mér hefur alltaf verið mikilvægast að vita að ég var elskuð og hlut af hóp sem ég gat treyst á. Og hvernig fannst þú það? Hvernig fannst þú það? Ég hef bara alltaf vitað það. Alltaf vitað. Ég var séð, ég var hvött, ég var metin.
Ég átti mjög ólík samband við foreldra mína en gott samband við þau bæði. Og ég vissum að ég naut góðs af því að vera ein af þeim elstu. Af því það var auðvitað erfiðara að vera nú með 5 og 6, eitthvað svoleiðis. Þá var tíminn minni heldur en þegar ég var lítil. Og mér finnst þegar ég ber saman mína æsku við æsku systkina mína, þá hafi það verið heilmikil forréttindi að alast upp með svona fáum. Mamma var þá heima og kenndi mér að lesa og spjallaði mikið við mig og ræddi hlutina og það var minni tími fyrir hinn. Ég var yngstur, 4 bræðra. Já. Og þú ert að segja þetta, þá man ég alveg eftir því að maður upplifði mömmu sko þreytta og svona. Já. Ég hef verið að hugsa þetta undanfarið þá því ég hef svona bara að velta fyrir mér þessu tímabili. Og svo að koma heim úr skólanum og herbyggi loka því hún var að leggja sig og var orðin þreytt og ég hef stundum sagt að mamma hafi verið svona í eitthvað svona áfallastreitu svo fyrstu 10-12 árin sem ég man eftir henni. Já. En ég fekk eldri bræður mína sko. Já. Þannig að þeir sem eru yngri að þótt þeir fái minni athygli foreldrana þá fá þeir athygli. Já. Ég veit ekki hvort að þú sjáir það að þú hafir verið yngri. Ég hef heyrt það frá yngri systkinum mínum að það hafi verið það var auðvitað þannig líka hjá þeim. Það var þannig. En í Smálöndin í Svíþjóð, hvað voruð að gera þar? Nei, Smálöndin voru nefnilega ekki í Svíþjóð og það er það sem að Það meinar hérna smá íbúðahverfi þetta? Nei, ekki heldur. Ég sem sagt ólst upp í Hornuþorpi sem að fæstir vita hafi verið til. Það var fyrir neðan Grafarholt. Það sem golfvöllurinn í Grafarholt er núna. Það reis upp ýmsir myndu eflaust kallaða kofaþyrpingu, fólk sem ekki fékk lóðir eða húsnæði í Reykjavík. Þetta tilheyrði Reykjavík en þetta voru þarna, ég veit ekki hvort það voru 100-200 mann sem bjuggu þarna. Mörg við mjög bákjör þegar ég ber mig saman við aðstæður annarra í þorpinu þá höfðum við það gott, við áttum í okkur á, byggum í húsi sem var með rennandi vatn og rafmagn og svona, það var ekki allir með það. En og fyrir mér, ég var þarna fyrstu 7 ár ævi minnar og mér finnst að þarna hafa alltaf verið sólskin eða hundslappadrífa. Þetta var svoleiðis sem að ég upplifði þessa æsku mína, örugga, góða, ljúfa. En þetta þorp er ekki til núna, ég held að sé eitt risahús sem að nær núna yfir allt þorpið og þetta var fyrir tíma internetsins, þannig að það er eiginlega ekki til þessa byggð eða þetta fólk. Mjög sérstakt samfélag. En voru þetta þá svona bara reisi með mann eftir að vera að tala að fólk hefði tekið appelsínukassa og appelsínukassanir voru úr tré? Ég segi það ekki því að sumir voru ekki eins og með rennandi vatn og svona hvers konar? Jú, það var rennandi vatn en ég mætti kömrum sem staðar. Hvers konar hús er þetta? Hvers konar hús voru þetta sem eru bara horfin? Þau voru mjög misvel byggð. Hjá okkur var kolakynding, við vorum með kolaeldavél. En fólk hafði misgóðar aðstæður. Pabbi keyrði sendibíl, við höfum bíl, margir höfðu það ekki, það kom strætó og 3 tíma fresti í þorpið. En mér finnst að þetta hafi verið gott fólk og mér leið vel þar og já. Þetta ég tengi ekkert sko. Nei, og það er svolítið merkilegt þegar ég hugsa það. Ég kem úr hornum heimi og fyrir einhverjum 10-20 árum þá tókum við okkur nokkrar til stelpur úr þessu þorpi og héldum samkomu fyrir gamla smálendinga. Það var mjög áhugavert, fólk hafði ekki hist í marga áratugi. Ein af þeim sem bjóð þarna var hún Guðbjörg Linda Rafnsdóttir sem er prófessor upp í háskóla. Var með því að búa til þessa endurfundi. Þetta var mjög sérstakt samfélag. En þetta hefur verið langt fyrir ofan bæinn? Á þeim tíma, já. En mér fannst það örugt og dásamlegt og lék mér í drullupollum og hitavitustoknum sem lá í gegnum þorpið og það var lækur fyrir neðan. Mamma heima og bara fiskbíllinn kom og við náðum í fiska í matinn og svona. Og svona vír í gegnum auga og bera heim í kippu. Já. Þannig að þetta er æskan er góður tími. Já.
En hvað gerist 7 ára? Þá flytið þið? Þá vorum við systkinon 5, tvíburarnir voru 1 árs og strætó var á 3 tíma frest. Ég gekk í skóla upp í Árbæ, það var lítill kofi sem öll börnin og öllum Árbænum voru í og við vorum saman frá 7 til 10 ára. Systir mín, Brynja, var komin í miðbæjarskólann minni mig og það gekk ekki strætó og það lá fyrir að við þyrftum öll að fara og það gekk ekki. Þannig að þau fluttu í litla íbúð inn í Ljósem, þar sem við vorum svo næstu 7 árin, fjölskyldan mín. Hvað er í Ljósumum? Hvað er í Ljósumum? Neðstu Ljósumablokkinni. Þar urðu við svo 8 í 1, 2, 3 herbergja íbúð. Við vorum 2 í stofunni. Hvaða ár er þetta sem kemur í Ljósumana? Því að Vogahverfið Ég flyt þangað 61-2. Þegar það er bara að springa út. Þetta var svona, fyrir þá sem eru yngri, þá er þetta svona Breiðholtsins tíma sem leiti. Já. Þetta var fjölmennasti barnaskóli borgarinnar. Já, Vogaskóli. Já. Og flæddu börn út úr öllum íbúðum. Já. Gríðalegu fjölda börnum. Já. Og bara sérstöku veröld. Ég segi það stundum sko að það er ekki hægt að líka saman sko veröldinni sem að ég gekk út í sem ég var barn, ef það var sagt við mig farið út að leika. Já. Þá gekk ég inn í sko barnaheim. Já. Af því að það voru sko, börnin voru sko, ég held að ég hafi einhvern veginn reiknað út að þegar ég var sagt barna þá hafi 31% íbúar Reykjavíkur verið börn. Já. Og núna verður bara 17%. Já. Þannig að heimurinn sem þannig að maður gekk inn í, hann er líka horfinn sko. Já. Börn gangi ekki inn í svona barna veröld. Nei, en ég held bara þegar ég segi það, ég hef aldrei hugsað, ég held að hafi verið ofboðslegar breytingar. Ég grét í heila viku þegar við fluttum. Þar sem ég gat farið beint út í móa eða niður í læk að leika og var svo bara inn í þessari blokkaríbúð og bara steypa alls þar í kring og ég bara fann svona köfnunartilfinningu. En við höfðum það svo sem ágætt. Það var það sem fólk bjó við. Þetta var svolítið stóra blokkir. Já. Maður þekkti alla í blokkinni, ég eignast vinkonur þar. Ég bjó tíma í næstu blokk fyrir ofan. Næstu blokk fyrir ofan. Nú, Hrekkjusvíkur blokkinni? 8-12? Já. Ég bjó bæði í 12 og 8. Við fluttum innan blokkarinnar. Já. Mistum íbúðina á 5. hæð. Já. Og þá fengum við kjallara íbúð í númer 8 sem hafa minni og svona, ég veit ekki, ég kann ekki þá sögu alveg. Og varst í Vogaskólanum líka? Ég var í Vogaskóla, ég kom þangað þegar ég var 8 ára, ég er svona aðeins á eftir þér. Hvaða árgerð ertu? Ég er 61. Já, þú hefur verið með tvíburunum systkinum mínum. Já. Ég kom í þar og kom í 8 ára bekk og var þar til 13 ára. Já. Þá hafði mamma fengið útlutað verkamannabústöðum upp í Fellahverfi. Já. Fluttu þangað. Já. Haldi áfram þar í svona kraðaki. Já, þá var ég orðin bara gamall til þess að tengjast Fellahverfinu. Já, það varst ekki hluta af því lengur. Nei, ég meira að bjó í Fellahverfinu og sótti í skólan í Vogaskóla. Já. 1 ár sem var náttúrulega mjög erfitt að vera svona. Já, þú farið aftur sömu leið og við fórum svo í Breiðholti líka. Já. Herðu, en alþýðu fólk, getur þú sagt mér frá mömmuðinni? Mömmu? Já, ef ég ætti nú bara orði fyrir hana mömmu mína. Hún var svo kona sem hefur haft mest áhrif á mig, mótandi áhrif á mig. Gaf mér réttlætiskennd og gaf mér svigrúm. Og sagði ekki mikið en ég fekk fullt leyfi til að gera uppreisn. Ég var alltaf verið erfið manneskja og ég gerði uppreisnir í skólastofinni og allsstaðar þar sem ég hef verið og ég var aldrei skömmuð, heldur bara gáði mig leyfi til þess. Hún hafði sjálf sterka réttlætiskennd. Hún hafði ekki melta sig þegar að þau pabbi tóku saman, fór seinna í öldungadeildina og tók próf í háskólanum í dönsku, stofnaði leiðsögumannafélagið og var leiðsögumaður. En mér langar að segja eitt mömmu mína sem ég hef aldrei sagt áður.
af því ég held að þetta hljóta svo óinteressant að hlusta á mig tala mömmu mína. Hún var ófeðruð. Þannig að þegar ég spurði rætur mínar þá segi þær eru ofan og borga fyrir því. Þaðan kemur pabbi og hans góða fólk og þar var ég á sumrin á Húsafelli og í Fljótstungu og þar var allt á borðinu og gott og fínt. En mamma var ófeðruð. En þú ert bara með karllegg. Þú ert bara með karllegg. Já. Nei, ég er að tala í karllegg og það var þannig að hún fædd 29 og fólk á Íslandi vissi ekki hún væri til fyrir en 3 eða 4 mánuðum seinna vegna þess að amma mín átti að nátt í Hamborg. Hún fór til Hamborgar og þar fæddist mamma mín og síðan var ömmu ráðlagt að fara heim þegar að nasisminn varð allsráðandi og þá mætti hún til Íslands með barn sem enginn vissi að veri til. Hún hafði sendt jólin mynd af barni á þess að segja nokkuð meira þetta barn. Og þetta var stóra tabúið í lífi móður minnar. Hún var Njarðvík, hún hét Kristín Svanhildur Njarðvík, amma mín hét Sóley Njarðvík og hún skýrði hana Njarðvík til þess að bjarga málunum. Hún gaf aldrei upp faðernið á mömmu minni og ég veit ekki hvort fólk átta sig á hvað það erfitt að alast upp við það. Þetta var eitthvað sem við máttum aldrei ræða. Þetta var algjört tabu. Það mátti ekki ræða þetta. Hún fraus og ég hefði ekki getað komið upp orðunum að spyrja af því það var svo örugt mál að þetta var algjört bannsvæði. Og alla megnið af hennar ævi var þetta þannig og við systkinin veltum okkur upp úr því kvöld eftir kvöld, nótt eftir nótt hvað lægi þarna baki. Ég velti auðvitað fyrir mér á tímabili var henni nauðgað. Þetta svo mikið tabú að þetta hefur verið einhverju ljótu kall. Var þetta Hitler? Þegar ég var lítil stelpa og hélt ég að Hitler gæti verið afi minn. Það hlyti að vera eitthvað svakalegt af því það mátti ekki nefna þetta. Seinna áttaði ég mig á því að mamma hafði gert mikið til að fá ömmu til að ræða þetta og nokkru sinnum urðu sprengingar og þær töluðu ekki saman einhver ár en amma sagði aldrei orð og fór með þetta í gröfina. Hún sagði dóttur sinni ekki frá því? Nei, aldrei. Ekki á dánarbeðinu? Nei, ekki á dánarbeðinu aldrei. Hún lofaði einhvern tímann þegar þú giftir þig en hún fór með þetta í gröfina. Og við heldum að þannig yrði það. Og svo áttaði mig á því það ekkert svo mjög langt síðan að þetta svarthól í lífi mömmu minnar sem að ég fann svo til með henni að bera, það var líka hóla í mínum uppruna. Í rauninni var það þannig að 1/4 af mér var algjörlega óskrifa blað og það ansi óþolandi. Það óþolandi þó að ég hef ekki meiðstaði á nokkurn hátt. Svo gerðist það þegar þá var mamma mín komið með Alzheimer og í litlu sambandi við veruleikan að það urðu atburðir sem að urðu til þess að við fengum að vita með 100% vissu hver afi minn var. Með svona einhverju DNA-rannsókn? Ég get ekki sagt hvernig það var, en það var jafn örugt og DNA-rannsókn. Það var 100% örugt. Ég veit hver afi minn var. Og það var dóttir mín og systir sem fóru til mömmu, sem komust að þessu og fóru til mömmu og sögðu henni frá því og hún sem var illa áttu gat og sagt, hann dauður? Já, það gott, sá hún. Þannig að hún fekk aldrei neitt út úr þessu. Ég veit hver þessi maður var og þetta var mikill athafnamaður, þekktur og ríkur og stórkall í samfélaginu. Á Íslandi eða Þýskalandi? Já, á Íslandi, hann var íslenskur. Þannig hún hefur fæðið út ólétt til eignarspannir? Já, hann sendi hann á landi af því að hann var í öðru sambandi. Við gerðum eða ekki ég tók ekki þátt í þessu því að ég hef aldrei fyrirgefið þessum manni að hafa ekki viðurkennt hann á mömmu mína. En það voru gerðar tilraunir til þess að hafa samband við afkomendur hans til þess að fara yfir þetta og til þess að fá frá þeim opinbera rannsókn á DNA til þess að fá þetta staðfest og auðvitað sögðu þær sem í þessu stóðu að þetta var ekki spurning um peninga heldur bara staðfesting á uppruna mömmu okkar og það var enginn til í það. Svo gerðist það fyrir stuttu síðar að móðurbróður minn dó
og við fórum 2 systur í jarðarförin hans. Við gerðum ekki vart við okkur en við sátum innan þessa ættingi okkar og horfðum í kringum okkur og þessu einkennilegt. Allt þetta fólk náskylt okkur. Þau fengu tækifæri til þess að viðurkenna skyldleika við okkur, þau höfnuðu því. Svo við bara sátum þarna og veltum þessu fyrir okkur. Það var svolítið merkilegt. En fannstu til tengsla við þetta fólk? Nei, engra. En þú varst náttúrulega svona, Já, ég var þú gerir alveg svona meira að segja sko, þú ert að rifja þetta upp. Sko. Nei, engra. Og ég hef engan áhuga á viðurkenningu enda þau svo sem ber enga ábyrgð á þessu, en þau hefðu geta sýnt þann manndóm að leyfa okkur að fá þetta staðfest. Og heldur að mamma þín hafi alltaf upplifað svona höfnun af þessu? Óboðslega. Hún var sem sagt lausaleikskrói. Amma giftist svo seinna og átti börn, en hún var allstað lausaleikskrói. Amma var líka stórmerkileg kelling, hún var kjólamistari og mamma var send í sveit, hún var á Siglufirði og Ísafirði, sveit hér og þar og bara það að enginn hafi vitað af tilvistinni fyrstu árin, það hlýtur að vera dálítið merkilegt. En mamma var stórmerkileg kona og ég bara óendanlega virðingu fyrir henni og ég mjög þakklátt þeim gjöfum sem ég veit að hún gaf mér. Það eru svona sögur í minni ætt. Já. Afi, það var óvíst faðerni hans. Já. Og svona alls konar sögur það. Það var danska ríkið borgaði einhver pening og það var víst einhver danskur kokkur var sagt á herskipi sem gekkst við faðerninu en hann hafði aldrei komið til Íslands þannig að það var eitthvað svoleiðis sögur. Já. Og svo þegar hann þetta er hálfgerð gamansaga sko, því að þú ert að tala svona hvað þetta getur verið. Þegar hann að deyja og vera á dánarbeðinu, þá kallar hann á elsta son sinn og segir það þegar mamma var á sínu dánarbeði, þá sagðu mér hver var í faðir minn. Já. Og ég ætla að segja þér það núna. Já. Og þá sagði að því að svolítið þrjóska í minni ætt, þá sagði elsti sonurinn, fyrst þú ert búin að þegja yfir svona lengi þá getur þú þagað yfir áfram og gekk út. Almáttugur, já. Þá ekki upplýsing, já. Þá ekki til, ekki vita hvað. Sterkt. Síðan alls konar svona kjaftasugur en oftast þetta að munar einum ættlið á milli mín og þín eða það sem það er. Já. En þetta hefur aldrei verið svona einhver svona harmur í minni ætt. Þetta eru svona gamansugur sem þú sagðar. Svo eru alls konar kjaftasugur sem voru upprunnan og sem hafa ratað inn í fjölmuna sem eru bara hlægilega sugur sko, af hvaða fólki hefur komið. Þetta verður auðveldar eftir því sem það er fjær. Sko. Já. En þessi höfnun sem að það er líka fólk er ættleitt í minni ætt og dóttir mín er ættleitt í hans. Og þetta með að vera óviss hver eru raunverulegi foreldræðinir eða þetta hefur mikil áhrif á börn. Ábóðslega mikil. Og það er svona mikið kemur í sveiflum svolítið finnst mér. Stundum er þetta hugsa fólk þetta. Já, ég er mjög meðvituð það. Ég held þetta hafi mjög mikil áhrif á fólk. Og markir að mömmu þína. Hæ? Og markir að mömmu þína. Já, mjög. En þú sagðir að hún hefði kennt þér svona réttlæti. Já. Fékk hún það frá mömmu sinni? Ég hugsa það. En amma þín, var hún giftist hún aftur? Já, hún giftist og eignaðist 4 börn. Honum afa, Ingólfi Jónssoni, sem var hæstaréttarlögmaður. Þau áttu 4 börn og bjuggu í svona hálfgerðum kofa í Dísadal fyrir ofan bæinn rétt upp fyrir Rauðhóla. Það var stórmerkileg kelling. Líka þrjóskarinn andskotin og sterkari en já. Eru sterkar konur í þinni ætt? Já, mjög hann er líka í minni ætt sko. Já. Og það er rákut allt saman. Það er svo oftur í sjómannafjölskyldum. Það er líka merkilegur kúltúr. Það konurnar eiginlega stýrðu öllu og kallarnir fengu þar að vera sko blíðir. Já. Komið svona sem gesturinn á heimili líka við. Já. Það var sko fangið hjá afa var hlýtt sko. Meðan að amma var með járnharðar kröfur sko. Já. Þegar ég vil brýna börnin mín þá sæki ég bara í frasan hennar ömmu sko. Já. Þú veit jafn lengi að gera hlutina vel og illa og þegar ég bátt sem ég báar þú. Þetta er allt frá ömmu sko, ekki frá afa. Nei. Það harkan er öll frá ömmu. Já.
Já. Herðu, en viltu segja mér frá pabba þínum? Já. Hann kendi mér finnst ég stundum vera svolítið tvískipt manneskja, annars vegar ég baráttukona og feministi og hins vegar ég mikill náttúruunnandi. Pabbi minn var alinn upp í Fljótstungu í Hvítársíðu, fór í bændaskóla en flosnaði svo upp á mölina þegar þau mamma giftust og hann kendi mér ást á náttúrunni sem að mér finnst óskaplega dýrmæt gjöf. Hann var mjög mikill pabbi og ekki síðri og jafnvel enn betri afi. Hann kendi mér og manninu mínum, honum Tómasi Jónssoni, að vera almennileg amma og afi og fyrir það ég þakklát. Hann var alltaf til staðar fyrir dætur mínar þegar það ruka heiman, það þurfti ekki að taka upp tólið og afi var komin. Já. En það var líka mikil togstreita í honum. Hann dreymdi upp í sveitina sína allt sitt líf og fann lyktin af heyi og hestasnoppu og saknaði alls þess við það að fara á mölina. Fólk kom eiginlega aldrei alveg á mölina. Ekki sálin. Hann stofnaði nýju sendibílastöðina þegar hann var ungur, hann keyrði sendibíl allt sitt líf. Vann algjör að þræla vinnu fyrir 6 börnum. Þannig að það var ekki auðveld lífsbarátta hjá þeim. En við áttum alltaf í okkur á, það var ekki mikið til skiptana og við fórum ekki á námskeið eða neitt sem kostaði, lærðum strax, finnst ég hafi strax láta mikið langa í eitt eða neitt, hvorki hluti eða eitthvað sem kostaði eða eitthvað. En við áttum ástina þarna og ég hef eiginlega aldrei saknað hins. Þetta svona það sem fólk svona í fátækt og bara með fátækt lærir, ekki biðja eitthvað. Nei. Þú saknar einskis ef við langar ekki í neitt, það svo einfalt. Og ég saknaði þess ekkert. Það eitt af því sem mamma sagði eftir ömmu, ef þú lofar aldrei neinu, þá svíkur ekki neitt. Já. Sem svona svipað að þú lifir í einhverjum heimi þar sem ekki hafa of mikla væntingar. Nei. Því að við getum ekki lifað í vonbrigði. Já. En þetta var gott heimili, fábreytt heimili. Já. En er þetta menningaheimili? Við systkinin létum einhvern tímann taka mynd á okkur með íslenska fánanum og Shakespeare á milli handana og gerðum okkur gáli á svipinn og voru hafði einhvern tímann komist kristallgæs, ofboðslega ljótir á heimilið sem við stiltum upp við hliðina okkur til að taka af okkur menningarlega mynd, en það var svona eiginlega antimenning á heimili mínu. Það var engar, ég hef aldrei átt tónlistagræjur, það var aldrei tónlist á heimilinu, og mamma það hrökk einhvern tímann upp úr henni þegar hún var með 3 bleiubörn heima. Hvað þarf ég að gera til þess að verða sett inn í svona 3 mánuði með góða bók? Og einhvern tímann sagði hún, ég hefði ekki þurft að vera læs þegar að mest gekk á. Hún saumaði alltaf okkur, prjónaði og var með öll þessi börn og lítið á milli handana, en hún var mjög fróðleiksþyrst. Pabbi var með góða söngrödd, hann var mjög hagmæltur, setti saman mikið af fallegum vísum. Hann hefði haft mjög gaman af því að syngja í kór. Hann hefði haft óskaplega gaman af því að eiga hund eða hesta, en hann veitti sér aldrei neitt. Hann hafði ekki tíma eða rúm fyrir að veita sér það sem hann hefði geta haft ánægð af. Spilaði bridge þegar hann var orðinn gamall og naut þess mjög. Það var ekki pláss fyrir neitt svona muna. Lífsbaráttan tók allt. Lífsbaráttan tók allt. Já, ég man eftir því að þau höfðu mjög gaman að fara í leikhús og þau fóru með 1 barn á ári á eina sýningu. Það var það sem þau hefði efna og svo man ég eftir mömmu sitja á efstu svölum og sagði, já, við situm alltaf á efstu svölum, þá getum við farið oftar. Og mér fannst þetta óskaplega dýrmætast. Ég held ég hafi komist 2 með þeim í leikhús. Það var keyptur konfektpoki, mjög dýrt. Til að borða í leikhúsinu? Til að borða í leikhúsinu? Já. Þannig að þetta hefur verið eins og ferði í bara annan heim. Já.
Hérna pabbiðinn hann hérna var með Borgarfjörð í sálinni. Já. En þegar þú flyttur 7 ára, þú lýsir svolítið eins og svona paradís að missi þegar þú missir smálöndin. Já. Þannig að þú ertu með smálöndin í sálinni? Já, algjörlega. Það hefur verið sagt, þú getur flutt úr þorpinu og þú tekur ekki þorpið úr þér. Og ég hef alltaf heillast að litlum þorpum. Og ég hef búið við það, ég bjó einu sinni norður í landi á Laugabakka í 2 ár. Mér fannst það æðislegt. Það er svona 200 manna þorp. Ég bjó í Reykholti í Biskupstungum. Ég bjó í Lúmedalen í Noregi í lítilli dásamlegri byggð og ég blómstra í svona aðstæðum og ég veit að þetta er mitt kjörlendi. Sumum finnst þorpið sko þrengja. Já. Það finnst mér alveg ofboðslega gott. Að vera í þorpinu. Það sem að vera í þorpinu, það sem að allir þekkja þig. Já. Það þýr ekki að vera með látalæti í þorpinu, það vita allir hverju þú ert. Nei, ég veit ekki hvað það er bara eitthvað við þetta umhverfi sem er svo ríkt í mér. Þessi smærri samfélög. Já, svo býr núna í Kópavogi, ég er búin að búa þar í 27 ár og ég hef alla tíð hugsað hver í fjandanum er ég hér. Ég á að vera í litlu þorpi en ég er í húsnæði sem henta mér mjög vel og ég er nálægt börnunum og barnabörnunum þannig að ég hef ekki komið mér í þorp aftur en ég veit ég myndi blómstra mjög vel í litlu þorpi. Já. En mér langar að spyrja þetta með litla þorpið, er það vegna þess að það er yfirleitt í jaðri náttúrunnar? Já, meðal annars. Eða er það þessi fólksfæð sem veldur því að eins og er oft í þorpum, þú veist að þýr ekki að vera með eitthvað stæla í þorpinu. Ég veit ekki, ég held að það sé ýmislegt slæmt líka við þessi litlu samfélag þar sem allir, ég man eftir hroðalegu einelti á fólki þar og ílsku sem það var eitt af því sem ég lærði frá móður minni að það væri það ljótasta sem til væri. En ég held mögulega að ég sé að blanda saman að þarna voru við svo fá og það var svo mikil tími fyrir mig og ég fekk svo mikla næring og ást frá foreldrum mínum sem ég veit að var ekki pláss fyrir hjá yngri systkini mínum. Mögulega er það hluta af því hvað mér leið vel þarna. Þetta er náttúrulega við erum með svona nostalgíska tilfinningu til bara tiltekis æviskeiðs og öryggi æsku heimilisins. Já. Þetta er til dæmis sterkasta kryddið í mat, ef þú tekst að búa til mat sem að minnir þig á þennan tíma, að þá bara ferðu þangað inn og það er bara velíðuna tilfinning, að því að lyktin minnir þig einhvern veginn á grjónagrauti sem var inn í eldhúsi og ef matreiðslumanni tekst að búa þetta til, að þá er hann búinn að vinna hjarta þetta. Og lykt er svona líka og ýmislegt jurtir. Það var skuttlast allt í hennu aftur, allir finnum maður svona velíðuna tilfinningu. Já. Til öryggis. Herðu 7 ára í ljósímanum, það eru margir, Vogahverfið er góðsugulegt, þegar ég er sín stór skáld og ég geti haft menn að tala um Vogahverfið og hef haft mjög gaman að hlusta á Egil Ólafsson tala um Vogahverfið, hann er svona snemma í og svo alveg í gegnum Einar Már er svona ortum. Það var sami árgangur og ég. Já, og er bara þarna í Gnóðavoginum, þarna í styttri stubnum á Gnóðavoginum, alveg bara rétt hjá ljósimunum. Já. Ég var í mjög sterkum hópi. Bubbi var og þeir Mortensbræður voru þarna hinum megin Gnóðavoginum, hérna í neðstu blokkinni líka held ég. Ég heldur að það verið í neðstu blokkinni. Já, ég man ekki eftir þeim. Já. Og svo hefur þetta getið af sér alls konar fólk. Alls konar fólk komið á Vogahverfinu. Heldur betur. Ingibjörg Sólrún. Já, hún var í mínum bekk. Já. Þetta hverfi, af því að við erum upprinn okkar og við erum fjölskyld okkar og við erum kyn okkar, en við erum svolítið líka kynslóðin okkar og svo erum við svolítið svona hverfið okkar og kannski 7 til, hvað veistu lengi á Vogahverfinu? Til 14 ára. Já, þetta er náttúrulega bara hverfið þitt. Já. Þó svo hafi verið með smálöndin í sálinni. Já. Svo fór ég í Kvennó og þar með fór ég út úr hverfinu. Ég var þar og þar byrjaði kvennabaráttan og ég var í stelpubekk í Mentó og svo fór ég í kvennalistan og þannig að ég hef verið... En Vogahverfið, ertu með svona, þú kannast alveg við þetta? Þegar maður tala við suma þá er næstu bara eins og sé fiðla á baku, þetta er svo stórkostlegur heimur. Ertu með svoleiðis tilfinningu fyrir Vogahverfinu? Nei, ekkert stórkostlegur, en ég var í, það var skipt eftir, ég var í besta bekk sem er mjög, tvíbent fyrirbæri, en ég var í ofboðslega sterkum hópi krakka
í barnaskóla, voru mörg í bekknum sem eru þjóðþekktir einstaklingar og það var mér leið vel í þessum hópi og það var ofboðslega sterkur hópur en svo fór ég þaðan í Kvennó þegar barnaskólanum lauk og þá skipti ég alveg umhverfi og fór út úr þessu daglegu samskiptum en þetta var svona sterkt og áhugavert og skemmtilegt. Mér leiði vel þar. Náttúrulega, þetta eru merkileg hverfi sem að byggja svona hratt upp. Fólk kemur alls staðar að. Þetta er náttúrulega rosaleg svona degla og þetta er skemmtileg hverfi, sko. Þannig svona fjölbreytni í samfélaginu og eitthvað fleira. Þá gerist þetta í svona hverfum alveg. Ég eignaðist þarna mínar ævi vinkonur úr barnaskóla, bættist reyndar í hópin og mentó en þetta eru sterk tengsl. Má ég spyrja, þegar maður svona kannski 12 ára, þá veit maður að maður verður fullorðinn einhvern veginn og þá verður maður að velta svolítið fyrir sér hvað úr manni verður og eitthvað svona. Manstu það? Hvað Guðrún Jónsdóttir? Man kannski ekki akkurat þegar ég var 12 ára en ég man eftir því að þegar ég var 14 þá eignaðist ég herbergi í fyrsta skipti og ég eignaðist dyr sem ég gat loka, það er mest í lúxus sem ég fengi á ævinni, ég átti í fyrsta skipti á ævinni prívat og það var ekkert inn í herberginu, það var einn bekkur og stóll og eitthvað en ég gat lokað að mér og verið ein með sjálfur mér í fyrsta skipti á ævinni og naut þess að horfa út gluggann, það var útsýni, við byggum á bökkunum og ég vissi að ég vildi gera eitthvað sem hafði með fegurð himinsins að gera, ég sá nefnilega himinin þarna úti, eitthvað sem fegurð og náttúruna og það var alltaf verið mjög sterkt í mér og eitthvað með náttúruna og ég lærði líffræði, ég byrjaði þar og var óskaplega hamingjusöm yfir að hafa fundið mína réttu hillu í lífinu, þarna ætti ég aldeilis heima og þar eignaðist ég líka mjög góðan vinahóp fyrir lífstíð sem er núna minn nánasti vinahópur. Við erum 12 sem vorum saman í líffræðinni fyrir meir en 50 árum sem ferðumst saman. En ég vona að ég sé ekki að skemma söguna en þetta varði ekki þín hilla. Ég vona að ég sé ekki að skemma söguna en þetta varði ekki þín hilla. Nei, en á meðan ég var að læra og ég vann við grasafræði upp á Náttúrufræðistofnun og kenndi nokkur ár, en nei, svo tók feministinn og baráttukonan yfir í kvennalistan. Ég ætla að leysa þar af í 3 mánuði í veikindafríi en ég komst aldrei tilbaka inn í náttúrufræðina og lærði svo félagsáðgjöf og hef verið í kvennabaráttu síðan. En ég á alltaf þetta, ég á alltaf þessa náttúruást og ég næra hana með vinahópnum mínum, við förum í göngur og erum út í náttúrunni og það er mjög dýrmætt veganist. Nú er náttúrufræðingurinn að segja núna að ég hef verið í aftursettinu svona lengi fyrir baráttukonunni, en kannski má ég taka núna og ráða. Já, það er þannig. Núna eftir ég hætti að vinna þá lifi ég dásamlegu lúxuslífi, ábyrgðarlausu og er bara að leika mér og rækta heilsuna og vera með vinir, ferðast mjög mikið framandi slóðir og sæki í náttúruupplifanir. Fer í göngur, ég fór Jakobstíginn núna 2 síðustu ár og leyfi þessum hluta mínum að fá plássatur. Það er mjög nærandi. Hvernig gæstu labbað Jakobsveginn eða stíginn? Því að ég man eftir þér, þá varstu með svona með slitgikt eða hvað þetta heitir? Já, ég gat það vegna þess að ég hef farið... Ertu ekki með nýja og mjaðmir og... Ég hefði ekki getað það fyrir 4 árum síðan. Ég var allt og þung, ég var komin inn í vítahring, gat ekki hreyft mig, ég var með mikinn stóðkerfisvanda, fekk nýtt hné, nýja mjöðm og hitt hnéð og hinn mjöðminn voru búin líka, ég var með stöðugan bakverk. Allt þetta var vegna þess að ég hafi alltaf unnið allt og mikið og ekki hvílt mig og ekki hlusta á líkamann og ekki gefið mig tími til þess að hugsa um mig. Ég var búin að fara 4 sinnum í Hveragerði, allar megranir þessa heims og ekki dugði og þá greipi til örþrifa ráða og fór í hjáveitu aðgerð og léttist mikið og það varð algjör umbylting í lífi mínu. Ég bara öðlaðist heilsa, ég hef ekki fundið til síðan og er í stöðuri
leikfimi og mikill útivist og göngum og bara, ég get ekki full þakkað þetta nýja líf mitt. Og þá halda hnén og mjaðminnar og... Hitt hnéð og mjöðminn ég finn hvergi til. Er þetta svona svipað og bara leggja frá sér 25 kílóa hveitisekk? Er þetta svipað og leggja frá sér bara 25 kílóa hveitisekk sem Nei, þetta er svipað að leggja frá sér 45 kílóa hveitisekk. Það var það sem ég gerði. Og það er algjörlega ólýsanlegu léttir. Ég veit þetta er mjög drastist og ekki fyrir hvert sem og það hefur ekki gengið jafn vel hjá öllum en í mínu tilfelli þá fékk ég alveg nýtt líf. Þú lítur líka vel út. Takk fyrir það. Það er svona auka hérna. Það maður sér það hvort að fólki hérna. Já. Við geislum náttúrulega af líðan okkar. Já. Það er voða sorglegt að hitta fólk sem er með veikan loga og líður illa og við tala ekki ef maður hittir fólk sem hefur litla von, það er ekkert sorglegra heldur en vonlaus manneskja. Já, en ég get alveg ímyndað mér ef ég lít betur út en ég gerði þá er það ekki bara því að ég hef lést heldur líka sem ég líður svo miklu betur. Það er slest úr andlitun á mér að því leyti til að ég finn hvergi til og það er alveg dásamlegt. En þú heyrir ekki vel? Nei. Þú káir stundum? Þetta gengur samt ágætlega hjá okkur. En hvað heyrir illa? Ég heyri mjög illa. Ég var fyrir slysi fyrir 3 árum. Það var afleiðing af þessu, það líður yfir fólk eftir svona aðgerðir og það leið illa yfir mig. Ég fekk mikið höfuðhögg og blæðingin á heilan og braut kuðunginn í öðru eyranu og við það fekk ég náði mér að öll öðru leyti en því að ég fekk mjög skerta heyrn. Það er svona það eina sem að ég gæti kvartað yfir í lífinu mínu. En ég er auðvitað með heyrnartæki og alls konar hjálpartæki, hljóðnema og hlustunartæki og eitthvað til þess að gera það sem ég get úr því. Þannig að þú einangrast ekki? Það fylgir svolítið með? Svolítið. Ég fylgi ekki með, ég heyri ekki hvað gerist ef það væri 5, 6, 10 mann sinna, þá detti ég út. Já, og ef við verum að tala saman og svo verið annað samtal þarna og annað þarna, þá er ég úti. Þannig að þetta er dálítið heftandi. En stundum þegar heyrnin er svona hægt og bítandi að veikjast, að þá einangrast fólk oft. Það áttast ekki á því og er of seint að fá sér heyrnartækin Ég hef misskilið, það eru til ýmsar hlægilega sögur af því hvernig ég misskil, en svo leiki ég oft, ég stend með já, og svo segi ég eitthvað sem ég held að fólk sé að spyrja en nenni ekki að fara að útskýra það. Ég sagði, maðurinn minn var að fara í golfferð, hann er í golfi en ekki ég og ég spurði, getum við ekki gert eitthvað daginn á nú ferð? Já, jú, sagði hann, þá á ég bara eftir að þrífa klósettið, sagði hann. Alma, þú er ekki þrífið klósettið sem ég kynntist þér fyrir 54 árum. Nei, golfsettið, ég ætla að þrífa golfsettið, sagði hann. Það er svona alls konar sem að ég misheyri og eflaust miklu oftar en ég held. En þetta er alveg eitthvað til að lífa með. Herðu, ef við förum aðeins aftur, að þá þú ert komin upp í Breiðholtið Bakkahverfið ekki? Þá er það sálin í pabbaðinum og þér sem vil setja þig í náttúrufræði. Já. Svo vill svo til að þú dettur óvart inn í það að leysa af í kvennalistanum. Ríður ekki baráttukonan mamma þín þeim frá og segir þið verið að bíða aðeins, ég ætla aðeins að taka hérna smá og gabbar og þá síðan líða bara 3 áratugir eða? Já, þú eins og sálfræðingur, ég hef aldrei hugsað að þetta væri mamma og pappi sem verið að takast á þarna. Þú lýstir svo á þann. Það er þannig, það er alveg rétt hjá þér. Já, þau auðvitað lifa í gegnum mig. Já, það er stundu sagt, þetta er invasion of the body snatchers. Já, við verðum forður á okkar. Já. Og mér þótti svolítið skrítið að koma til því núna ég væri að setja mig einhverja gamla stellingar því ég hef ekki verið að tala um kvennabaráttu mjög lengi. Og mér líður ofboðslega vel með að vera sest í helgan stein og ég sleppti stígamótum algjörlega og treysti þeim fullkomlega fyrir því að halda áfram á sinn hátt sem þau hafa auðvitað gert bara mjög vel og það var bara mjög gott. En mér finnst frábært að tala við þau mál hérna áðan
og það kannski að því að þú ert með svona bæði málsaðilega einhver leyti en líka komið með einhverja fjarlægð og svona frjáls í talinu við mjög gaman að tala við þetta. En mér langar aðeins að spyrja þetta hérna í sambandi hvernig lífið verður, af því að stundum hef ég sagt við börnin mín að það sem ég hef tekt mig eftir í lífinu hefur nú ekki allt reynst mig vel en það sem er svona óvart dott upp í fangið á mér, að það hefur reynst mig vel. Já. Mér þetta vera svona dæmi það að þú svona óvart dettur inn í eitthvað og þú leiðist inn í það og þú horfir tilbaka að þið farnaðist vel í þessu sem varst að gera. Þetta var mikilvægt sem þú gerðir þótt þetta ekki verið ígrunduð ákvörðun ég veit ekki, já eflaust hefur mér farnast vel. Ég allavega hef eiginlega allt mitt líf notið lífsins og þótt opbáslega gaman það sem ég er að fást við á hverjum tíma. Ég man eftir því einhvern tíma þá var ég að stinga lyklinum í hurðina á Stígamótum og hvílík forréttindi að fá að vera í þessu umhverfi og í þessu verkefni að því mér fannst það svo rosalega gefandi og áhugavert og mikilvægt. Svo mikilvægt að vera að vinna í einhverju sem að manni finnst að þurfa að gera. Og þú naust þess? Já, mjög. En að velja þetta að vinna svona mikið í tengslu við sárt ofbeldi. Það er ekki fyrir alla að velja svona lengi. Nei. Það er það sannarlega ekki. Og einhver leyti þarf maður að bæði hafa eitthvað upplag til þess en líka bara kunna það að koma ekki með eða heim eða draga það með sér hvað sem það er og það lærist. Við höfðum alltaf handleiðslu, mjög góða handleiðslu. Sæunn Kjartansdóttir var með okkur í áratugi í starfshópnum og við höfðum enga handleiðslu og ég hafði líka menntað mig til þess að gera þetta og kannski voru fáir sem kendu mig meira en fólkið okkar. Fyrstu árin var ég sjálf með viðtöl en svo sneri mér alfarið að þessum pólitíska þætti en þetta var allt mjög gefandi og það er svo gaman að vera með fólki sem hefur upplifað helviti og kemst út úr því aftur. Það er svo frábært og það er svo ótrúlegt hvað þegar fólk tekur ákvörðunum að láta sér líða betur og sætta sig ekki við vanlíðan. Þá er svo opbúslega gaman að vera með því. Þó það geti verið ógeðslega erfitt. Það er frábært að fara til helviti sem ratar út, sko. Já. Og það er að hafa helvitið í minningun og reynslunni en vera laus, að ekki vera að draga það með sér. Nei. Það getur orðið mjög sterkar manneskjur. Já, en það er líka hægt að gera hræðileg mistök í þessu starfi. Það er hægt að festa fólk í fórnarlambshlutverki og eitthvað sem píslavætti eða eitthvað, en það hefur aldrei verið markmiðið á Stígamótum. Maður svolítið heyrt talað þetta að við verðum að hætta að líta á þetta sem sálarmorð, held ég einhver hafi sagt hér. Já. Það er eins og að svona hugmyndunum afleiðingar kynferðislegt ofbeldis á konur, að það hafi verið búin til of þröng mynd það. Já. Ertu saman að þessu? Á vissan hátt er ég það kannski. En áttu þið hlut í því að búa það til? Áttu þið hlut í því að búa þá mynd til? Stígamót hafa auðvitað farið í gegnum mörg skeið. Þau eruðu til þegar enginn vissi neitt um þessi mál og engar rannsóknir voru til og það hafa verið tímabil sem hafa ekki öll verið jafn farsæl hjá Stígamótum en þau hafa þroskast eins og umræðan og þekkingin hefur erfist. Með þessu er ekki verið að gera lítið úr afleiðingum. Nei. Heldur þetta það að það getur verið alveg svo í sorgarferli, þá getur það verið hættulegt að vísa fólki inn í of þröngt herbergi með og þú veist að þannig að það eiginlega megi ekki losna eða takk sængðin og gakk. Nei, að því píslavætti er svo sætt einhvern veginn. Og að festast í því er alveg hræðilegt. Já. En markmiðið var allavega... Það er ekki ábyrgðalaust að stíga út úr því. Nei, það er það ekki. Það er bara að þú ert að bjarga lífiðinu. Já, og fólk hefur eflaust 1000 ólíkar sögur af því hvernig var að vinna þarna með sín mál. Margar dásamdar sögur og aðrar miklu erfiðari.
Herðu, þú nefndir að dætuðinnar hefðu leitað til pappaðins Já, og þá fekk maður svona mynd af því að þú hefði fengið sko, 3 dætur já. sem væri bara eins og þú. Maður er alltaf í uppreisn og hefði verið. Greyin. Er það þannig eða? Það er enginn vera eins og ég, en Nei. þær hafa allar eins og við öll, þær eru ávextir foreldra sinna, Já. báð allar 3. Já, og hvað er þetta sem þið fá? Þær hafa allar Skap? þætti úr mér, en ólíka þætti úr mér, en líka úr pappa sínum. Já. En er þetta skap eða hvað? Þær eru óhræddar við átök? Já, þær eru það. Óhræddar, en þær eru, já, þær eru aldar upp við ansi hávera samræður og það sé í lægi. Hvað kallaði þær? Hafið þið aldrei farið á, takið aldrei geðkost segja þær, sögðu þær á tímabili, að því að þær eru vanar því að það sé pláss fyrir að verða rosalega reiður og sína miklar tilfinningar og vinna úr því. Það má í okkar fjölskyldu. Svona allt upp í það að fara að brjóta diska? Það hefur ekki verið gert. Það má fara alveg þangað? Já. Það má ekki beita ofbeldi eða meina, en það má tjá sig með orðum. Rjúka í burtu og láta stólinn detta? Það er ekkert mjög mikið en rjúka í burtu og þagnarbindindi eru djöfulegt vopn sem við höfum reynt að útrýma, en við höfum auðvitað fyrir gegnum það líka. Og þú telur þetta sé nauðsynlegt? Nei, þetta er bara hluti af okkur. Þetta er ekkert nauðsynlegt, en þetta er bara, svona eru við. Og umræðurnar við eldhúsborðið mitt hafa oft verið ansi skrautlegar, en líka held ég ógeðslega skemmtilegar. Mér finnast stelpurnar mínar alveg opbóðslega skemmtilegar. Það er að vilja augra þér með því að koma með eitthvað sem maður vissu að þú værir ekki sátt við. Sko, þær hafa alltaf brýnt sig á mér, sem var oft, ég upplifði með þær allar þegar þær voru unglingar. Nei, nú er þetta búið með hana. Hún er algjörlega, hún er svo hræðileg og erfið og gerir ekkert eins og hún ætti að gera. Það mun aldrei rætast úr henni. Ég upplifði það með þær allar. Svo gerðist það með þær allar að þær fundu sig og þær fundu fyrir hvað þær stóðu og þær þroskuðust. Sem betur fer. Þannig að Þetta getur verið mjög skrítið. Já. Manni finnst þess að maður missi börnin bara eitthvað. Já. Og svo allt í einu bara komuðu heim einhvern veginn. Já, og hann fullorðin. Já, kom bara kannski 24 ára og ég hef sett það við eldri dóttur bara... mín að við verið lengst að gelgja sögunar. Já. Það var frá 11 ára til 24 ára. Svo bætt nú þar og bara stórkostleg. Já. Frjáls manneskja sem kemur tilbaka. Það er svo dásamlegt. Nú er ég komin á þann stað í lífinu að dætur mínar, ég hef engar áhyggjur af þeim. Ég er bara ákala ána með þær og finnst þær ógeðslega skemmtilegar og erfiðar. En ég á 8 barnabörn og elstu barnabörnin mín eru að verða fullorðin og ég er að bara í síðustu viku fengum við tákn 2 elstu börnin að nú værðu orðin fullorðin og væri að prófa vængina sína og gera eitthvað sem þau hefðu aldrei gert áður. Og það var svo, svo 3. elsta er líka á þeim stað. Nú erum við að, þau eru að taka flugið, þessi krakkar. Og ég er að hætta að hafa áhyggjur af því að þau muni ná tökum á lífinu. Þannig að nú er ég með aðra kynslóð afkomenda að fylgjast með þeim lifa lífinu sinu. Það er óskaplega gefandi líka. Kvennabarátta er rauðsokkurnar sögðu að þetta væri bæði samfélagsleg og persónuleg barátta. Já. Og ég skildi það þannig að til þess að geta tekið þátt að þá þarftu að upplifa óréttlætið í samfélaginu, en líka óréttlætið hvernig það beinist gegn þér. Já. Og þú þarft að endurskapa þeim einhverjum hætti sem konu, baráttu konu í feminisma. Þetta er persónulegt, því að þú getur eiginlega ekki, það eru fyrirmyndir og svona, en þetta er svo einkanlegt mál að þú verður að verða í einhverju svona gangi í einhverjum umbreytingu sjálf.
Við gætum vísað í sjálfu sér í svona stéttabaráttu þannig að þú verður að skilgreina stéttastöðu þína og fleiri því þú getur ekki látið eins og þið finnst það hljómi í samfélaginu því það er ekki þín staða. Þannig að þú verður eiginlega að vinna í sjálfu þér til þess að sko uppgöta þig. Já. Þetta er svona, eða ekki? Já. Og þú hefur gengið í gegnum svona. Já. En þú þarft að gera þetta oft, eða ekki? Þú hefur gert það sem ung stelpa já, og ég hef, þú hefur gert það sem ung kona. Ég hef farið í gegnum alls konar hugmyndafræðilegar umbreytingar. Erfiðasta, mest ögrandi umbreytingin var þegar að ég velti fyrir mér hvort að ég styddi kvennalistan eða ekki, að því ég hafði tilengað mér rauðsokku hugsunarháttum jafnrétti sem byggðist á við værum öll eins. En kvennalistin lagði áherslu á við þyrftum aldeilis ekki að vera og það heldur ætti að vera metin á þeim forsendum sem við hefðum. Og ég eindist yfir því og nokkur svona skeið hef ég farið í gegnum sem að hafa verið mér ofboðslega holl. Að þurfa að endurhugsa og vikka sjóndeildarhringinn og leiðrétta eða skiptum skoðun eða þroskast. Það er ofboðslega gefandi. Já, það getur verið, það svona leysingar í kringu það getur verið. Já, það erfitt. Ógeðslega erfitt en gefandi líka. En varðandi, ég veit ég, hvort að maður, því að þú er búin að vinna svo mikið í ofbeldi, veit ég líka hvort að ég megi spyrja þessu, hefur þú reynslu af ofbeldi? Þú mátt alveg spyrja því og ég held að sé engin kona sem hafi farið í gegnum lífið án þess að verða fyrir ofbeldi en ég hef aldrei verið beitt neinu alvarlegu ofbeldi. Engu sem að hefur markerað mig svo ég viti til. Þannig að ég hef sloppið við það. Ég bara þoli ekki svona órétt, ég þoli ekki, það var mér svo mikið sjokk þegar ég gekk inn í kvennaathvarfið 1988 að uppgötva hann heim og ég skildi hann ekki og ég skil hann ekki ennþá og hann hefur ekki látið mig í friði síðan en sem betur fer hef ég upplifað það sjálf. Þannig að þú hefur ekki upplifað með sama mæli og hann er raunveruleiki hans er hann úti þannig að þú uppgötar hann eiginlega í gegnum annað fólk. Já, algjörlega. Ég lifði mjög vernduðu lífið. Það var aldrei vínin á heimilinu mínu þegar ég var krakki og ég á góðan kall sem að myndi aldrei nokkuð tíma að leggja á mig hendur eða eitthvað þó ég hafi tekist á við hann eins og alla aðra kalla í þessu lífi að þá hef ég ekki upplifað það. Heldur að það er til svona jafningjahjálp til þú lendir vín og svona, það var það mjög ríkt í leið alkana að bata að helst vilja ekki hlusta á neitt sem ef ég farið til helvítis þá vil ekki hlusta á neitt nema sem hefur farið til helvítis. Það tekið ekki mark á því. En þegar þeir voru að byrja á sínum tíma þá töldur að það væri ekki hægt að hafa bara svoleiðis fólk, heldur yrði að vera einn óalki, þeir kalla það. Ég held þessi löngu dáðutrúsandi til í svona upphafsskrefunum. Kannski hefur þín staða verið nær því að vera þannig að það veri betra að hafa einhvern sem er ekki alveg gjörlega markeraður af einhverjum persónulegum harmi. Ég hef oft unnið með mjög merkilegum kjallum sem hafa haft þessa reynslu og hafa getað nýtt hana í miðlenni með öðrum en ég var bara svo heppin að ég hafði hann ekki. En ég hafði áhugan og ég held að ég hafi samkenndina sem þarf til þess að geta verið með fólki í svona aðstæðum. Ég hugsa að þetta hafi verið bæði på gott og vont. Herra Guðrún, frábært að fá það hingað. Gaman að tala við baráttukonu á svona viku sem má vera fögnuður. Já. Það er mjög mikilvægt fyrir fólk í baráttunni að annars lagið að staldra við og horfa tilbaka og segja sjá hvað við höfum gert. Já. Þó það sé ekki gott að snúa þannig. Nei. Ef þú snýr þannig alla daga þá hættur í baráttunni. Nei. Það var ægilega skemmtilegt að fá þessa fréttir þessa viku. Ég ætla að njóta þeirra stund og halda svo áfram í mínu þriðja æviskeiði sem þú tekur alvarlega? Já. Að vera bara njóta lífsins, njóta náttúrunnar? Það er það sem ég Barnabannana? Já. Ég er að skipuleggja Tælandsferð, ég ætla að ferðast allt Tæland í nóvember. Ég er alltaf með einhver ævintýri á planinu og það er algjör forréttindi. Og aldrei leiðist? Nei.
Það er eitt af því sem mamma sagði einhvern tíma við mig, undarlegt með þig Guðrún, ég held að þér hafa aldrei leiðst. Og ef ég hafði ekki eitthvað annað að gera, þá bara greipið til billabóis eða eitthvað, sætbröstrengsins eða eitthvað. Mamma sagði þetta líka, hún hefði aldrei leiðst. Nei. En hún gæti kannski verið að leggja kapal sem að hljómar eins og það sé bara leiðilegt það sem hún getur gert. Já. En hún var að leggja kapal og sagði að ég mér aldrei leiðst. Nei, það er lúxus. Það er lúxus. Herðu, gaman að spjalla þig. Takk sömuleiðis. Sömuleiðis. Herðu, og þetta er helgispjalli núna. Dagskráin hérna á Samstöðin heldur áfram. Það eru úrval vikunar hér eftir hádegi og svo í hádeginu á morgun er þjóðmálaþátturinn Synir Egils, hvet ykkur til þess að fylgjast með og hjálpa okkur í að byggja upp þennan umræðu vettvang og fjölmiðil sem Samstöðin er. En ég ætla að segja bless í bili og njótið helgarinnar. Segðu það á Samstöðinni.